Assalamualaikum guys. Ternyata setelah kita perhatikan dengan saksama, burungku bersuara aneh. Menunggu suara anehnya guys. Ternyata yang aneh justru kita sebagai manusia sering menyuarakan hal-hal yang aneh dan kurang bagus. Padahal burung pun selalu menyuarakan dengan kicauan yang amat bagus. Untuk itu guys, mari kita stop untuk menyuarakan hal-hal yang kurang bagus agar hati terasa nyaman. Salam sehat, penuh semangat, dan jangan lupa kita berdoa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.